Koj paub hais tias yog no kuv twb yuav txog 60 na, es cov me nyuam hnub nyoog twb dhau 18 xyoo lawm na. Qhov tsis zoo no tim koj tus me thaub pluav nws koj tsa tsa cais txhij zoo li no xwb los mas. Kuv hlub me nyuam xwb na, es koj tseem hais tias kuv tsa tsa cais li cas thiab na? Koj hnub nyoog twb yuav txwm 60 xyoo li koj hais na, koj twb ua tsis tau ib yam dab tsi rau peb saib na, koj tsuas zoo hais lus ib zaj ib zaj es zoo mloog xwb na koj na. Es kuv niam ua tsis tau dab tsi rau nej? Kuv twb ua tau lub koob lub npe, lub suab lub npe rau nej kom nej tsis txiab teb chaws saib tau nej ne. Tuag, tau suab tau npe es nim tsau plab los? Txawm yog ruaj li koj na, tsis to taub es lub neej thiaj poob qab deb tag npaum li no los mas. Txhob hais os, koj tsis paub tias Nyab Xab twb khiav lawm thiab no los? Kav tsij mus hais kom tau Nyab Xab rov los thiab mus hais koj tus me tub rooj plaub kom tiav koj mam rov los hais kuv. Tsis txhob, tej neeg koj leej me me xwb os. Mus npauj ruam tuag kiag kuv twb tseem hais tau nqe taub hau noj. Yog, hlau twb yuav tuag coj hlau mus ntxiv tso mam los tsis cav ne. Koj ne, tsis tau leej twg thiab, koj tsis coj mus las koj tus hlob las. Luag hais tsis yog yus thiab. Tsis yog koj yog leej twg lawm? Koj txiv, koj twb los los? Nws npaj koj tuaj thiab los? Los tsev, nqe los tsev los saib peb, so me ntsis tso. Los koj txiv los. Mus ib hnub no sab sab li os thaub. Los tsev. Sib sab li, sib sab li, sib sab li. Hnub no es luag tej twb nco los as. Koj nco kuv mus koj na. Nco koj los mas. Kuv ib pliag xwb los yeej nco li ho. Sib ntsib dua na. Nej tej niag vauv ntawd xyov tseem ntshaw ua hluas tag npaum ntawd yuav yus mus ua tsi. Nws ua cas thiab? Nws niaj hnub nrog tej tub hluas mus khob pig pig poo poo tom tej nrog me nyuam yaus lawm li. Niam npav yuav ib sij ua ib suv nkauj. Tsis paub tias muaj poj niam tas nws yeej tsis txawj los ua nws tej hauj lwm na. Nws nyiam nws ua nws mas tsuav nws nrog yus nyob xwb los mas. Tab sis kuv tsis nyiam na, kuv nyiam cov tib neeg nws paub tias nws laus nws muaj poj niam lawm no, yuav los noj haus na, tsis yog nrog tej tub hluas mus ua si tom tej na. Koj yuav ua cas no mas? Kuv tsis xav yuav niam nrauj xwb. Tseg kiag, txhob hais lo lus ko, koj txiv hnov koj txiv muab koj tua. Koj ces kuv khiav mus nrog kuv cov phooj ywg lawv nyob nram Koos Thej os. Txhob ntse os, tsam tias yus txoj kev ntse muab yus hlais ces yus tuag. Hais nej los nej tseem tsis pab kiag li thiab. Txhob ntse poj nrauj os, tsam ces xav txog lig os, quaj kua muag tsis los. Saib ntxuav kom huv me ntsis mus so mas. Sab tod thiab. Tej ko taw no mos luaj li mas. Txhob tham luag, koj tsis ntxuav tsuag, hais ntau tsis mag ncaws. Cas nyaum luaj. Poom nees, xoom poom, xav poom, xib poom, ham poom, peb poom, pem poom, kaum poom, xib poom, npias nees, xoom npias, xav npias, xib npias, ham npias, haub npias, ceb npias, pem npias, kaum poom, xib poom, them nees, xoom them, xav them, xib them, ham them, haub them, ceb them, pem them, kaum them. Nqaij thiab thav kom xav cuag li 10 zaub pob, xav cuag li 10 zaub ruaj thiab khov cuag li 10 tas tshav. Tuaj lawm. Hmo no yuav tau nrog peb hais lub rooj plaub tas lawm. Es leej twg li plaub thiab mas? Nkaj Tswb thiab Vam Ntxhais nkawd no mas. Es plaub dab tsi thiab mas? Plaub sib txeeb teb xwb os. Ob, tej niag koj niag me me xwb nej mas hais niaj toj xeem thiab niag npab tuaj nyob tod ne. Kuv me nyuam qhov nqaij tsis nqaim li kuv tsis tuaj. Koj tsis mus cas tiav na, koj twb paub na. Yog li ces ib ntsis kuv tuaj. Yuav lam tau na, koj tseem mus thiab mas yeej tsis tau kiag li ntag hos. Nej tsis txhob coj mus los? Nej tsis paub hais tias nws tsis txawj noj tsis txawj haus los cas nej yuav cia nws mus tas hnub tas hmo mus hais nej tej niag plaub na. Poj niam dab tsi cas koj yuav tsis paub cai hlo li na? Tsis paub cai li cas na? Koj ntsej muag ntawm koj tsuas pom niaj hnub mus hais plaub dev plaub npua, ntshe nej hais nej tej niag plaub qhov quav xwb. Txhob mus lawm, koj puas paub tias lub neej no twb yuav puas tam sim no no na? Nej tsis txhob tuaj hu hu na, nej tuaj hu ntau ces nej lav lub neej no ntag hos. Nej puas paub tias peb lub neej no twb tsis zoo li luag tej neej li, ib yam dab tsi twb tsis muaj kiag li na. Tsuas pom niaj hnub mus hais plaub nkaus xwb. Tej poj niam ruam tse, tsis tau pluav. Koj pluav tsis tau txaus los? Kuv xuas tog kom ua nws pluav kiag ntxiv na hos. Ntuj, luag tsis hais ces txawm zoo, luag hais ces txawm yuav xuas tog rau luag. Xuas kiag rau los mas, es luag thiaj paub tias koj lub qe zoo li cas. Koj ntsej muag ntawm koj mas tsuas zoo rau nraum luag xwb os, hauv tsev ces twb siv tsis tau kiag. Tam tseeb koj tus poj niam no, koj cem kuv koj tsuas txuag kuv lub me ntsej muag me ntsis mas. Lub me ntsej muag no tsis muaj peb phiab roj ntsha los twb muaj peb phiab kuv vaj siv mas. Zoo phem yog koj tus txiv mas, ua cas koj tsis txuag li, muaj qhua tuaj mas koj muab pawg xwm muab tej plaub dhau tag, kuv ntsej muag poob tas li no na. Koj cem kuv cuag nkaus li wb tsis yog niam txiv hmo no hlo li lawm na. No, tus mas ne, thuav nej dhau yog, qha tib phais lawm. Hlob Nom Phaj, koj tuaj tau tuaj, tuaj tsis tau kav liam mas. Kuv mam tuaj. Txhob ntseeg tej poj niam no, kuv mam tuaj kiag xwb mas. Li ntawd, kuv mus na. Ua li ntawd kuv mam tuaj. Nej txhob tos, yeej tsis tuaj li mas. Ua teb, tsum qhov txaj muag lawm na. Tuaj, txhob them kuv, kuv muab nej niam ntaus kom tuag kiag mas mus yuav ib tug los them nej. Ces koj txiv muab kuv ntaus kom tuag kiag mas mus yuav ib tug los them nej mas. Tsuav, li no twb ntxhov txaus na. Tub, koj niam no yeej tsis tsim txiaj. Kuv lub meej mom, kuv lub hwj chim, koj niam muab rhuav tag rau hnub no, kuv tsis zoo ua neeg li lawm na. Tub na, yog koj niam tsis txhob phem phem no na, lawv yeej muab lub xab kaum mas da rau kuv kiag li na. Ua li no ces lawv tseem muab xab kaum pas teem rau kuv tom peb xyoos lawv tsis muab ntxiv li. Kuv phem li ces koj mam yuav ib tug rau koj. Tseem mus twg thiab na? Khiav mas tim dab laug na. Li no ntxhov txaus na. Nws muaj nws nyob los tsis ntxiv qhov twg tuaj li. Es nej xav tias nej ntxhov siab xwb los es kuv tsis ntxhov? Kuv poj niam khiav no nej tsis pab mus hais li na. Nais npab los kuv cov me nyuam mas tam sim no kawm ntawv siab tag nrho, laj nrhiav nyiaj xa tag nrho li os. Koj txiv, ib yam koj xav na, me nyuam loj loj los ces yeej siv nyiaj li ntawd. Kawm kawm ib tug tej zaum nws yuav los ua yus txiv. Qhov no kuv paub tsis tau li thiab. Tag xav na, plaub ntug ntau dhau lawm kuv twb xav hais tias hmo no ntshe twb dim tes no los ho lawv cav niam li nus mas zoo nkauj tshaj plaws li, xav mus xauj ib pliag tsis tau mus li. Cov ntsej muag ruam ntawd, tib nyuag daj ciam teb xwb koj yeej zam tsis tau kuv, kuv yeej zam tsis tau koj li. Ib ntsis ces kuv muab txeeb kom tas ces qhov twg lawv tuaj thov kuv xwb ntshe thiaj li paub. Peb cov Hmoob ruam dhau lawm, hais los tsis to taub li thiab. Txoj Xeem, peb ces txhob tos Nom Phaj li os. Kuv mus hais na, yawg poj niam muab yawg cem ciaj dev tas li os. Ne ne ne, kuv twb hais lawm, tus nyuag Nom Phaj no na, nws yeej ua tsis tau txiv na. Nws poj niam nws twb hais tsis tau na, nws pheej tos dab tsi? Yog los mas. Tab sis mas txhua txhua rooj plaub yog yawg tsis tuaj yeej tsis tiav thiab os. Yog nais npab, tej nyuag plaub uas nws hais tas los lawm na, nyuag plaub me me xwb nws thiaj hais tas na. Yog tias plaub loj ces kawg nkaus kuv xwb na. Txiv ntxawm, haus dej. Ne, peb tej poj niam na, zoo npaum li no na, tos pes tsawg xaj maim los peb tsis poob nom poob tswv, vim kuv khoo tau zoo heev, tsis zoo li Nom Phaj es yuav muab yus cem kom ciaj dev na. Cov yawg, muaj ib txhia niag poj niam yeej phem thiab hos, kawg kuv tus kuv twb khoo tsis tau li thiab os. Nej li mas ho hais tias yog poj niam phem, ho yog Nom Phaj na, tim Nom Phaj phem na, tsab ntse. Tej me tub me nyuam no Nom Phaj twb hais tsis tau ib tug li na, mus ua laib txhua tus na. Kawm ntaub kawm ntawv los kawm qi qi xwb na. Yog li no, Txoj Xeem, tib neeg txeev ntse li, yog tias tom vaj tom tsev nws qhuab qhia tsis tau nws tsev neeg zoo ces yeej yog tsis ntse. Txawm yog zoo li no los mas, luag thiaj hais tias ua neej nyob txhob zoo saum luag xwb, rov mus txog hauv tsev ces ntxhov yuav tuag. ces yeej tsis muaj neeg qhuas yus li los mas yog zoo li no na. Yog li no ces hmo no txhua yam tso tag nrho rau koj na. Ua li ntawd los mas, yog nej tso plhuav rau kuv ces nej haus dej twb tsis tau tas khob ces plaub ntug twb tiav lawm los mas. Koj puas yog tus ntxhais khaum ntuj? Koj yog tus thib ib los tus thib ob? Sim mas kuv nyiam tus thib xya. Niam tais pog laus, koj kav tsij hloov ua hluas nkauj. Ua cas koj yuav hluas nkauj? Los, niag tib neeg doov kaus na, los, es koj txiv los luag twg tag os? Tag los, tag los, li no mas kuv nyiam koj. Ces nws twb mus es kuv mus tsev os. Pais, pais, ua cas yuav rau saib TV quaj li ko xwb os? Koj ces mus tim nej lub tsev os, nkim nqe fais li os. Hais luaj li ib pliag khiav mus koom thej tiag. Ib los ob los yuav mus koom thej xwb, ntshe koom thej yuav daws tau koj tej teeb meem os. Los kav liam li na, tsuas zoo siab me ntsis xwb las. Twb daws tsis tau, yog koj siab tau li cas na? Paub nej lub txee kawg los mas, npaj mus koom thej mus xob hoob mus zaum ib pawg ib pawg yuav cawv los ho quaj xwb las. Nej xav tias cov laus no tsis paub no, paub zoo kawg. Hais luaj li, mus kiag koom thej tam sim no seb. Kav tsij mus, saib nqe tsheb nqe xob hoob nqe cawv tsis tau ces hais muab tawv dhau os, lub neej liam li koj, lawv thiaj tsis xav tuaj tos li mas. Paub li no ces kawm ntawv twb yus txhob txawm maj yus txiv, ntshe yus ua dab tsi ntshe twb tsis muaj neeg hais yus li os. Yus kev deb dhau li os.